Niyangibona? Ngiyakubona, siyabonana ne. Igama lami uTshepiso, nguXhosa and I'm straight. I know it's difficult xa ndisithi ebantwini bandi-straight, especially ndinale voice. Like bendiseteksini, ndiyangena eteksini, ndibulise "Molweni," and then le ncwadi incinci na-5 years indijonge, thanda ithetha njengentombi nje, ndijonge, ndinqube ngaphakathi, ndithi kuza kunyoka. Into endikayo ngoba nale voice ufuthe kwapha kwahlonitshwa nazizinja. Uyahambe noshini nje, akukho mnandi uba nale voice, but ke ivoice yam ndiyayithanda, it's good, akho way. Ndiyayithanda i-East London because it's home to one of the best universities in the Eastern Cape, not best, iWUSU, Walter Sisulu University of Technology and Strike. Bayastrike, like awe bayastrike. I think la mawuthi nge-SRC eWUSU naxa efuna isheri ekuseni, ndiyayifuna la way, but ayifuni. Masistrike mfethu. They always strike, man, like bayastrike nje, but into endiyithandayo ngamatsheri amaXhosa. But I'll never marry icheri yomXhosa, shame, uh-uh. Bane-issues, like bane-issues la way. Kuyisisi isho lomXhosa ingawukwapheli, if money clash, asoze ihambe. She has to tell a story and prove a point. Ngingaqonda bheko angindawo. Ngingakhulula sana nangelezibeni. Ngabe ngibe la baby, but I know I'm not. Ongane ngamatsheri amaXhosa. Akwazi noba romantic, uyakwazi ukuzikhupha. Uzoyithatha uzama uba fancy nayo, like seafood, baby, seafood. U-order phaa prawns, mussels and lobsters, like that way. Ndenza loo nto komnye umntana, waske wandijonga. Ewethu bhuti, andikho fear factor mna. Andizotya lelo chicken KFC. Zinjani lezo yenu, like he. But one thing endiyithandayo ngamantombazana amaXhosa, xa ekuthanda uyakuthanda. Especially abantu baseMdantsane. Igama likaTatakhe nguTyson, igama likaTatakhe nguTyson, onguBrakila, onguMarhaba. Abe nesibindi sokuxelela abaphindi, xa ufuna mna uzungena endlini utata nice. Fumene njani igama? Like isipanda uyazi nto ezibhubhisa eMdantsane. But it's all good because nina amantombazana amaXhosa, bhutas. If intombi omXhosa ithe bhuti, ungafunda ukumele. Especially endaweni egcweleyo, so vala umlomo uhambe. Amantombazana amaXhosa awafani neminye imibutho le-DNA, EFF. If they promise, they deliver. Hayi, ngiyanithanda shem, like kakhulu ngiyanithanda. Abona bantu bandichazayo emaXhoseni ngabazali babeXhosa. Yo, abazali babeXhosa, they will confuse you njengomXhosa wonke. Ndokhula ezazinja zihlala phakathi komdibhayi endlini. Sinalele thina xa sibetha abantwana, we punish them according to syllables. Ndophula la vazi, wafika upha benomsindo. Sabisi, wenza ntoni? Hayi mama, ndo izap zap zap zap. Uyokhulele ntoni ikopi? Ivasi. Ndophula ngoku ipireli kwapha kwenza wezisithi, ndishiyeke nomakazi. Umakazi wam uyathintitha. Yho, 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 yho. Ndifuna uya esikolweni, uyawugqiba nini? Like makazi, awugqibe mani. Eyona nto indichaza kakhulu ngamaXhosa ngamagama amaXhosa, like amagama afana nogwede. Ugwede ingathi ayilo gama lomntu, ingathi ligama leyeza lesiXhosa. Uyadlula kwesi stendi salo sisi ehighway, uyakhwaza, "Sinayo umhlonyane, sinayo isixhaphaxhapha, sinayo nogwede mantashe." But ndiyamthanda ugwede, like especially after uJacob Zuma wagxotha uVictoria Phiyega and then waqesha, wagxotha uBheki Cele, qesha uVictoria Phiyega, like yo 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 yo, hayi man, hayi man. How can you the police commissioner onejibhaka? Xa xa kumandi crime entloko, uzoyinqanda njani South Africa? Hayi man, that's like maybe business, yeah, but problem. One of the things that I like, but andithandi ecaweni. Tata ngumfundisi kodwa andithandi ecaweni. Especially those cawa ze-keyboard, because kwaba bantu bathandaza ngathi baprove point. Oh, uNkulunkulu wami usakuthanda, Jesus, Jehova Jireh, Jehova Nisi. I'm like, yo, wasinesitheketiso sikaYesu. And then in those keyboard churches, uyabona ukuthi wayeyintoni before asindiswe. Abasisi bathanda besitratweni ngepeyinti ngoMgqibelo ngofo bathukise. Wabona those churches when they pray. Iyaxoka Sathana, Sathana uyaxoka, Jesus. Babona phaa kwezaa cawa. Siyathanda ucula singabantu abamnyama, ukuba siculela ntoni andiyazi. Nee-advert siyacula, iintanga zam sizoyazi. There was an advert ethanda udlala Umhlobo Wenene yeDisprin. Hey Thapintshi, ndikuthemba umakhi, ndazi konke ngesitena lodaka. Kudlala ntoni reyidweni? Gogotha magogotha. Ireyido ayisafani. Kanti kutheni sithanda ucula kangaka singabantu abamnyama? Noba siqumbile siyacula, noba sonwabile siyacula. For instance, emingcwabeni siyacula. And then kukho ingoma emingcwabeni. If ayiculwanga laa ngoma, umngcwabo ayingomngcwabo, yi-hit yasemingcwabeni. Ngushigubhu wemingcwabo in fact. Thixo wakunaleko, Thixo wakuna. And then ukhumakazi wam, we call her a Thixo Awunangqaleko specialist. Zazi zonke iiversion noba icula kweyiphi na inkonzo. And shem, usemngcwabeni uzathi usanyuka bamama, uthi akasinxamalala umama makangeni kuloo ndawo. Iibrazi ziyacula la wethu. And then nakwi-adverts, koma sike kufakwe ingoma kanjani, especially la advert ye-men's health. La madoda athutha msinyana azoyazi la wethu. Uyabona ngoku zineentombi zijonge phantsi. Kaloku la madoda athutha msinya ngala xa uthi gqi la advert uba baby, khawujonge ndidlala njani kwi-TV. Zinomjojo. I think uLira wayehendisense la madoda athutha msinya. Ilethe le bra ogqiba ichithi. Phakama lokhu lomsila. Sukundimoshela ixesha. Hayi bo baby, nje kanjalo uyahamba. Ndiyahamba, ndidikiwe, sendidile. Yiyekeni ndaweni. But if la advert yayidirectwa ndim, wayezathi gqi la mesista emepha unxibe layinto engaka. Athi gqi. Ready or not, here I come, you can hide. I'm gonna find you and take it slowly. But le nto leyo iyocula like xa ndi-have sex, you playing R&B. Why, Peters? Why? You leave me breathless. I don't do that. When I'm having sex, I'm playing kwaito. Ndifike erumini phaa, ndingena nje erumini ndiyakhulula, don't make me wait. Kodwa nje ndimjonge ndiyitshintshe baba kaNomsa kula masango iseyifopleni athi sefaka ndangena ndangena ndangena. Xa ibuyayo.